Luaj no. Tus no yog tus thib ob na. Tus thib ob hnub no. Tej yav khaub no ntxwb muab thau laim li. Tus neeb no mas yog yus no ntws, yus no mas ntws neeb zais tis yij. Hnub no ntes tus no tus me me li, tsis kub siab. Ua, luj dua tus pas taab xwb. Kuv tua plis tas, txam txog tsiaj pum kev ua li tua, kuv lug txug tsiaj pem. Zoo nkauj kawg li. Plis. Hnub no lug neeg txhub twg, zoo ntxhab neeb twg. Mus ntxuaj tuaj luj mas. Ntxuaj lub tim no mas. Ob tug lawm.